Bene data ndabaramukije amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane namwe mwese aho muri hose. Umuvugana hano rero ni Françoise Habonayo. Ndasubiye gukengurukira Imana yo mwijuru kuko yongeye kumpa umwanya kugira ngo nze kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ndagomba kubandaniriza kuri ya ntahe twavugana ejo ingene Imana yanshoboje kugenda kuvuga ubutumwa, gutwara ubutumwa ntumanye ahantu kure. Hanyuma maze gushikayo Imana yabanye nanje kandi ibikorwa byagenze neza. Rero ico ngomba kuvuga uyu munsi ngomba kuvuga ku ijambo rivuga ngo gukorera Imana nta buhombe burimwo. Imana ishimwe. Hari ibicuruzwa byinshi cyane abantu bakora bakaronka amafaranga, hariho n'ibindi. Ariko ndagomba kukubwira ngo nuri avuga ijambo ry'Imana ntuzuharure wiyumvire ko yataye umutwe. Ntuzuharure wibaze ko ari ikijuju. Oya, uzaba wibeshe niwe biharura gutyo. Kuko Imana yavuze ngo mwitwararike ibyanje nanje nzokwitwararika ibyanyu. Upfa kuba wahamagawe n'Imana, upfa kuba uhagaze mu kibanza Imana yaguhaye kandi Imana igomba kubamwo. Imana rero nayo iragushigikira ikakugirira neza. Yesu nashimwe. Hanyuma muri je ntahe rero naravuze ngene navuye i Bujumbura ngenda Ngozi, kandi ico gihe twatanga urugendo twatanga amafaranga 400 kuva i Bujumbura gushika Ngozi, urumva hari kera. Hanyuma rero uwo mukozi w'Imana nababwiye yampaye amafaranga y'itike, Imana imuhezagire. Ngarutse Imana yo mwijuru ikora igitangaza. Nagiye kuvuga ubutumwa mu ikambi yo y'Ingozi. Mvuye kuvuga ubutumwa rero Imana tugira neza iraduhezagira, tubona ikiganza ciza c'Imana. Hanyuma abakristo baho rero baca begeranya amafaranga y'itike. Yesu we, nahejeje ndabona bampaye envelope, naratangaye. Ntayo nabasabye ariko babigejeje gutyo. Nca ndashima Imana. Aha ngeze aha rero nca nibutsa bene data nti arahiriwe umuntu akorera Imana kandi akayikoresha n'amafaranga yiwe, agakoresha n'ubutunzi bwiwe. Uri umuhigwe wewe wumvira Imana ugakorera Imana. Amafaranga akorera Imana bene data. Kera jewe narinzi ko amafaranga, sinarinzi ngene amafaranga akorera Imana. Ariko canke muri ibi bihe bya none ndiko ndatahura neza ingene amafaranga akorera Imana. Wewe mutunzi, Yesu aguhezagire kandi yaraguhezagiye ukorera Imana. Ushobora kuba utazi kuvuga ubutumwa, ushobora kuba utazi gukora kiriya na kiriya, ariko mu by'Imana yaguhaye ukorera Imana. Yesu naguhezagire. Hama rero abo bantu b'Imana rero barantekerera, ndaronka amafaranga nsubiza inyuma, ndaronka n'amafaranga iyo nkoresha ibyanje. Nukuri ndakengurukiye Imana. Muri ibyo nibuka rya jambo rivuga, umuririmbyi niwe yavuze ngo gukorera Imana nta buhombe burimwo. Iyo ndirimbo naje ndayiririmba mu modoka ngaruka. Ngo gukorera Imana nta buhombe burimwo, ubikora ubikunze maze wirabire. Haleluya. Ubu bikora ubikunze nshuti yanje, ukorera Imana kandi ukorera Imana, uyikorere n'ibyo ufise byose bikorera Imana. Yesu nashimwe. Hanyuma icyo nagomba kubibutsa rero nuko Imana yaraguhamagaye. Imana irazi kurinda, irazi guproteje abantu bayo. Naha nyene ndahasubiramwo, biri ufitiye ubwoba Yesu azobikurenganya. Ushobora kuba warahamagawe n'Imana mugabo kanka kwitaba kubera yuko utinya guhava umengo uhava ukorokera mu manga. Njuti, iyaguhamagaye izokuramira. Haleluya. Ujya nyene avuga aguhamagara ni wakuramira. Ushaka kwimvira ngo mbega none ngo nava mu kazi ngo bizogenda gute? Yesu, erega ntuba wavuye mu kazi, uba wahinduye akazi. Nukuvuga ngo uba wahora muri kariya hanyuma ukaja muri kariya, kuko nako nakazi. Imana yo mwijuru ikugururiye amaso, niho wobona yuko uba winjiye mu kazi nyakazi. Imana nishimwe. Aha rero niko nabwira mwene data yahamagawe n'Imana agatinya kwitaba, ngo none ngo vyohava bimunanira, ngo none ngo vyohava bigira gute. Ndakugira inama ni wumvira ijwi rya Muhemu Yera. Imana iguhamagaye ntibizokunanira, kubera yuko nanje igihe nayibaza namuhaje none gamana nzobigira gute.
ndi umukobwa, ndi umwana, ndi umunyeshuri. Byari ibintu bidasobanutse. Ndi mu bahererezi bo mu rugo kwa data. Ibyo byose byari ibintu bishoboka kuntangira yuko bidakunda ko nokorera Imana. Ikindi naco narumva nyene yuko umenga ntibikunda, ariko Imana iravuga ati icyo nzokubwira nico nzokora. None utinya iki? Ncambona yuko akazi ko kuba umuplanto atari akazi kagoye. Baguha ikete ngo shira nako kamushira. Hari ibindi rero no kugukorera Imana nuko nyene, wumvira Imana gusa, ibisigaye Imana irabikora. Nariko ndavuga yuko gukorera Imana atabuhombe burimo, kandi nariko ndavuga yuko Imana izi kurinda abakozi bayo. Kiyo ufitiye ubwoba Yesu azokikurenganya. Yesu nashimwe. Jewe none ko nari ingwaye, naboneka nk'ugwaye, navuye ku ishuri ntashe muhira ngo ndagwaye, ariko Imana ntibyayibujije kuntuma kuva muri iyo nzu nyene nashikiyemo no kuntuma no kugenda insomene yose nka disparesa ntari ni Bujumbura. Ariko Imana yaranzigamye muri ico gihe. Mukuru wanje ntiyaje kundondera muri ico gihe, nta mu directeur yambonye muri ico gihe, nta mwarimu twahuye muri ico gihe, nta muntu numwe. Yesu byose yabigenjeje neza. Nukuri turi bene Imana. Haleluya. Kandi iyo dukorera n'Imana nizi gufata imbibe ikazigizayo, nizi kuzitirira abantu bayo. Ni Imana. Mureke twibere mu Mana. Mu Mana ni heza. Wumvira Imana, ugendane nayo kandi ukorane nayo. Izokwama ikurinda, izoguhezagira. Ntacu uzokena. Haleluya. Ntacu uzokena. Oya, ntacu uzokena. Hajya gukena mu mutima niho umuntu akena. Tunga Yesu. Utunze Yesu uzoba ufise byose biri muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Yesu nabahezagire. Naho nagomba kwibukanya ngo gukorera Imana nta buhombe burimo. Kandi ndabankuraje, ndabatera intege mvuga nti wumvira Imana icikubwira ugikore. Ntuvuge ngo mbega bizogenda gute. Uko bigenda ni Yesu agufise mu kiganza. Ejo hawe ni Yesu abifise mu kiganza. Abana b'abantu tugomba guplanifika ikintu cyose, ngo ejo nzogenda hango, ejo nzokora iki, ngo ejo nzokora iki. Ariko Bibiliya yaravuze ngo ntukavuge ngo ejo nzokora iki, ahubwo uvuga uti Imana niyo yabishaka ejo nzogenda hanaha. Nukuvuga ngo byose biri mu gushaka kw'Imana. Yesu nabahezagira inshuti zanje. Yaraye amajambo gusa nagomba kongera ko kuri ya ntahe twavugana ku munsi w'ejo, yuko gukorera Imana atabuhombe burimwo, yuko Imana izi kurinda abo yahamagaye, yuko Imana yo mwijuru yakuhamagaye ntizoraba ngo uragwaye, kuko ingwara ishobora kuzikiza nkuko ishobora kuzitera. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo Satani niwe ateza ingwara. Niba utarabona aho Imana iteza ingwara, ntabyo urabona nyene. Ariko hari igihe Imana iteza ingwara. Muri ico gihe nababwiye yuko nari ku ishure niga kuri Esther. Hanyuma ico ni gihe kimwe Imana yangwaje ndava ku ishuri ndagenda Ingozi. Ikindi gihe naco Imana yaranteje ingwara nyene ndi ku ishure. Nakunda kugwana amasinizite, amasinizite akambabaza cyane, nkamamenetse umutwe, nkamana ibicurane. Hari igihe rero naja muri krize yabyo nkaja no kwa muganga. Ariko rero umunsi umwe rero nari maze iminsi ngwaye, hanyuma bisaba ko nsubira ku ishuri. Bisabye ko nsubira ku ishuri rero ncamfatwa n'ingwara, kandi yamfashe mu ijoro nsinziriye, kuko nabonye mbona ngo ndi mwibarabara, ngo nabaye paralize, ntashobora gukonya amaguru, ngo ndi mwibarabara mbona abantu bamfasha. Hama rero mu gatondo nikanguye, bene data, nikanguye amaboko ntakonya, nikanguye amaguru ntabuja, donkore mamba zose ntizari mwinguvu. Nikanguye mu gatondo ndavuga ni ibi bintu nibiki. Hama rero ncampamagara aho hantu narindi ico gihe, baca baraza banjana kwa muganga. Bene data ndagomba kubabwira yuko ntagiye muri detaye nyinshi. Banjanye kwa muganga barapima, bararaba, barangiririsha ama exercice, barangirisha kugira ngo nyene bumve ko inguvu zogaruka.
ariko ntizagarutse. Byamaze ku iminsi 3. Iyo byose ndabigiyemwe muri detaye cyane. Icyo ngobye kuvuga ni iki? Narasenze Imana ndavuga nti Imana, ibi bintu ni biki? Kweri je ndabaye ikimuga kweri. Imana irambwiye ati nta na kimwe urwaye. Icyo ngombye gukora, ngombye kwereka famiye yawe ntibagusubize ku ishuri, batinye. Yari Imana igomba kubatera igiti kugutinya ngo ntibandungike ku ishuri, ahubwo bandeke ngume aho muhira, ngo kugira ngo batinye yuko no hava nsubira gufatwa nk'uko ndi kure yabo. Hanyuma ndavuga none Mana, ngumye ngaha bigende gute? Ati ugume ngaha kuko ndafite ibyo nzo gukoresha. Sawa? Rero Imana inteza iyo ngwara iminsi 3 ndi paralize nk'uko, ndagenda mu bitaro bitandukanye, ndagenda muri clinique haje Bujumbura, ndagenda kuri Roi Karede, ndagenda kuri hôpital militaire. Ibyo bitaro bibiri hose baraba ingwara bakayibura, bakangirisha ama exercice mu maguru, mu maboko, muhehe, mugabo nta ngwara babonye. Kuri hôpital militaire niho baciye bampa ibinini, bavuga bati genda ufate ibi binini, après 3 jours n'ibyaba bitarakira uzogaruke. Niho rero muri iyo minsi 3 rero Imana niho yambwira ati nta na kimwe urwaye, nagomba nteze ubwoba aba bantu muvukana bakureke ntibazoshe kukureka ku ishuri. Imana yo mwijuru niko yabigize. Après iyo minsi 3 nca ndakira, nca ndigisha ntire ndasuye ku ishuri kubera yuko nakize. Bandi bati oya ahubwo reka tusabe umwaka w'ishuri ugume ngaha, umwaka wose uhere uzose ku ishuri l'année prochaine. Ni sawa, Imana ibirabitunganije. Kumbe Imana yagomba yuko ntekereza nkagumaho kugira ngo izina ntuma Yesu nashimwe. Bene data, Imana yacu ifise ububasha bwinshi, ifise inzira nyinshi, nta kintu na kimwe ntiwoyinanira yagushatse. Nuko rero twizere iyo Mana. Ni Imana ifise ububasha, ifise kuguteza ingwara kandi ifise no kuzigukiza. Nico gituma uko tumeze kose dukwiye gushima Imana. Haleluya. Dukwiye gushima Imana, dukwiye guha icubahiro Imana. Ukomeye canke urwaye utazira Imana yo mwijuru. Hari igihe abadayimoni bashaka kuguteza ingwara nivyo kubwo kugira nabi kwa Satani, ariko si igihe cose ingwara zose ziba zitewe na Satani. Si igihe cose ivyo biba bitewe n'umugwanizi. Hari igihe biba bitewe n'Imana, kumvo yayishaka. Imana nibahezagire inshuti zanje. Yaraye majambo nagomba kongera ko mu kuvuga ko ugukomera kw'Imana, mu kuvuga ko Imana y'ububasha ari Imana yo kwizigirwa. Wowe utarayizera, wowe ukikekeranya ko, wowe ukorera Imana mugabo mu by'ukuri utumva ko Imana iriho. Hari abantu bameze uko, hari abantu bakorera Imana mugabo atayizera. Inshuti ndagomba uyizere, uyikorere nk'uyikunda kandi uyikorere nk'uyizi. Imana yacu ni Imana ikomeye. Imana iganza ikirere, Imana iganza aba bose batuganza. Imana yo bafise mu kiganza. Imana iganza ibyo byose ufise, ibyo byose utunze, warabihaye Imana ni vyayo. Yikoreshereze rero. Haleluya. Kuko umunsi izobishaka byose irashobora kubikwaka uko bikurikirana. Wari ufise ama etage 5 6 ugasigara urara mu cumba kimwe. Imana yabishatse. Kandi Imana yabishatse ni nkaho urara hasi ku mukaze, ejo ukazokwisanga uri mu milliardaire. Imana yacu ikora nk'Imana. Rero wige kubaha umutunzi, wige kubaha n'umukene. Imana niyo vyose kuri bose. Imana yo mwijuru ibahezagire bene data. Yaraye majambo nagomba twibukanye. Imana yacu irakomeye. Imana yacu ibahezagire. Utarayizera nshuti, yigarukire. Haracariho umwanya wo kuyigarukira. Bwira Yesu uti Yesu birashoboka ko wahora umusenga utamuzi. Bwira Yesu uti Yesu ndakwemeye, uri umugabo, nganza, unganze, undongore, kuko niwe mbonye kuri umwami uhambaye. Imana yacu ibaha umugisha mwese. Yari Françoise muvugana. Nomero za telefone ni za zindi +46 768 0065 46. Imana nziza ibahezagire mwese. Amen.